Pasigurado ti 501st Infantry Valiant Brigade ti Philippine Army ang natalged ti probinsya ti Abra kontra kadagiti terorista a grupo kasarunuan ti balaygi nga operasyon da idi Miyerkules, Marso 11. Dua a high-ranking officials ti Simukoy Tabuk City, Kalinga idinto natiliw dagiti sangapul a communist terrorist group a karaman iti Ilocos Cordillera Regional Committee wenno ICRC ijay Fairview, Quezon City, ken Tarlac City. Agpapada dagitoy ngaktibo a miyembro iti grupo ken kaadwan kadakwada manipod iti Rehiyon Cordillera, partikular iti Kalinga. Numan pa'y adapay laeng ti presensya dagiti komunista a grupo iti probinsya, kas iti napasamak iti napalabas iti ili ti bukay, inlawlawag ti militar nga awanen ti kapabilidad da nga agaramid ti kinadamsak. Hindi naman ibig sabihin ito na porke nagkaroon tayo ng encounter ay andyan sila. Nabantayan natin sila kaya nagkaroon tayo ng encounter. Napigilan natin yung kanilang masamang intensyon. Yun. Ang maganda dyan ay hindi sila ang nagpasimuno nung encounter na yun, kundi yung ating mga otoridad. Itinabiit, babaen iti Sangguniang Panlalawigan Resolution No. 215 na ideklara ti Abra kas insurgency-free province. Pag sinabi natin insurgency-free or in the state of stable internal peace and security, na ito ay diniklara sa probinsya ng Abra. Hindi po ito nangungulugahan na o ibig sabihin na talagang zero na talaga yung mga armado na nag-ooperate dito. Ang ibig sabihin niyan ay yung grupo na nag-ooperate dito, itong ICRC, ay lalo pang humina yung kanilang kapabilidad na maghimagsik dito, maghalis ng mga violent incidents at magtakot ng mga kababayan natin sa lalo-lalo na sa mga malalayong lugar sa Abra. Kalikagumda ang mapunas ti grupo apaman ngaglepas ti bulan ti Marso. Inpetteng da ang nainget da as sursuroten ti rule of law tapno masigurado as saan ang maabuso dagiti paglintegan dagiti surrenderer. Kalaksidan ti Amnesty Program, karaman pa'y ti Enhanced Comprehensive Local Integration Program, kadagiti ipapa ay ti gobyerno kadakwada. Agtultuloy ti panangalukoy da kadagiti nabatbati pa'y a miyembro ti makatigid a grupo. Kadagiti kakabsat mi, nga naibatay pa'y iti bantay ken kabakiran ti Abra, Kalinga ken Apayag. Nakalukat latta ti ruangan ti Kapya, saan nga nalpas ti Gundaweyo nga agsubli iti Natanna ken Marangal nga biyag. Nababayon dagiti armasyon ken agsubli kayon iti dalan ti Linteg. At dati gobyerno nga nakasagana nga tumulong kada kayo. Gagem tagtultuling operasyon da ang maisubli ti Kapya ken mapagtalineed ti kinatalged ti komunidad. Jessica Boreta, Balitang Solid North.